Herkese merhaba. Bu videoda sorun çözme dediğimiz troubleshoot nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Troubleshoot için öncelikle araştırma yeteneklerinizin iyi olması gerekir. Bu videoda birkaç tekniği öğreneceğiz. Troubleshoot yapabilmek için öncelikle programın bize dediği şeyi çok iyi anlamalıyız. Örneğin kendi yazmış olduğum Glue programını çalıştırıyorum. No files given, exiting yani dosya verilmedi, çıkılıyor diyor. Burada zaten başlı başına açıklayıcı bir mesaj verilmiş. Bana bir dosya vermedin, çıkıyorum diyor. Ancak ben bunu anlamadım diyelim ki veya başka bir programda daha karmaşık bir çıktı verdi. O zaman şunu deneyebilirsiniz. XX help yazarak ya da -h yazarak programın help dokümanına ulaşabilirsiniz. Burada exit codes var. Buradan bazı durumları kontrol edebilirim. Kullanıcı tarafından mı sonlandırıldı? Dosya izinleri mi yeterli değil? Bir hata oluştu diyor. Burada belli ki daha önce denenmemiş bir olay gerçekleşmiş veya program işini başarılı tamamladı gibi şeyler var. Burada verilen hata kodlarını internette araştırabilirsiniz. Şöyle bir şey yapalım. Sizin X programınız olsun. Onun için bir hata kodu araştırıyorsunuz. Program exited with code. Buradan rastgele bir şey seçelim. 126 her zaman dosya izinleriyle alakalı bir şeydir. Şu benim ilgimi çekti. Bakalım. Ve burada gördüğünüz üzere bazı sorular var ve bazı cevaplar var. 9009 biraz mantıklı olmamış. 256'ya kadar verebilmeleri lazım normalde. 127 Gianni diyelim. Burada soruyu sormuşlar ve altında da doğrulanmış bir cevap var. Doğrulanmış cevaplarda da yeşil tik görebilirsiniz. Ardından dosyaların çıktılarına bakabilirsiniz. Programların bir log dediğimiz çıktı kayıtları vardır. Bunlara bakalım. Örneğin ben daha önceden bir çıktı oluşturmak için bir deneme yapmıştım. Programın dosyalarına gidiyorum. Burada logs diye bir dosya var. Bu her program için farklıdır, yerleri de farklıdır. Kendiniz bunu aratıp internette bulabilirsiniz. Ben burada son logun ne olduğuna bakacağım. Burada bana an be an neler olduğunu gösteriyor. Main info diyor. Bunlar demek ki debug için bir şey. Warn diyor. Warning genelde sadece uyarıdır, bir hata değildir. Aşağı inmeye devam ediyorum. Info veriyor burada. Bazı çıktılar var. Info hala devam ediyor. Aşağılara doğru inelim. Ve burada stdr olduğunu görüyorsunuz. Std out standart çıktı demektir. Bu herhangi bir hataya işaret etmez. Ancak stdr yani standart hata bir hata olduğunu gösterir. Burada info altında bir hata vermiş ve ben buradaki çıktıları aratarak sorunumun kaynağına ulaşabilirim. O şekilde onları çözmeye çalışabilirim. Ayrıca her zaman loglar bir dosya üzerinde kaydedilmek zorunda değil. Bununla ne demek istemiş oluyorum? Şöyle bakalım. Desktop'a gideyim ve daha önceden hazırlamış olduğum crash.py'yi çalıştırmış olayım. Burada gördüğünüz üzere bir Python kodu var ve string 5 ile sayı 4'ü toplamaya çalışıyorum. Bunun bir çalıştıralım ve bana diyor ki bir string ile integer'ı birleştiremezsin. Bakalım ben bunu anlamadım diyelim ki. Ben burayı kopyalayacağım ve internette çözümünü aratacağım. Bakalım sorunu tekrar üretmişler ve sorunun çözümünü de burada yazmışlar. 123 burada bir sayı demiş. Bunu bir metne yani string'e çevirmen gerekiyor demiş. O zaman bakalım. Biz şöyle de yapabiliriz aslında. Burada bu şekilde denediğimde ne olacak? 54 dedi. Çünkü bunların ikisi de bir metin. Ancak belki de ben 9'u istiyordum. O zaman buradan hareketle bu şekilde dosyayı düzenleyip çalıştırabilirim. Burada dikkatinizi çekmek istediğim şey şuydu. Burası bir log dosyası. Burası aslında standart output yani varsayılan çıktı. Burası da bir dosya. Hatta 0 numaralı dosya. Ancak ben terminali kapattığım zaman bu dosya kayboluyor. Az önce terminali kapattım ve o çıktılar tamamen yok oldu. Şu an ben kapatana kadar bunlar burada kalacak ve sonrasında yok olacak. Yani burası da bir çıktı aslında. Burayı da çıktı olarak değerlendirip bir log olarak değerlendirip buradaki hata kodlarını da aratın. Bir başka örneğimiz ise şu şekilde. Bir kod yazdığınızı ve hata aldığınızı düşünün. Bu kodda da hatayı bulabilmek için kodunuzu bir başkasına anlatırmış gibi, hatta mümkünse bir başkasına anlatarak
debug yapmaya çalışın, sorunu çözmeye çalışın. Burada bakıyorum, size anlatmaya çalışıyorum şu an kodumu. Burada regex fetch 1, regex x fetch 1 şeklinde bir fonksiyonum vardı. Burada bakıyorum, regexes adında bir iterable alabiliyormuş ve bunu almış. Sonra virgül demişim ve ardından columns demişim. Bu da içerisinde iterable'lar olan bir iterable alabiliyormuş. Bunu da almış ve ardından flex'e geçmişim. Bu da iterable alacak ve içerisinde stringler olacak. Ben burada ancak bir virgül daha koymuşum ve bunları parantezle gruplamamışım. Benim sorunum demek ki bu. Ben bunları bir iterable içerisine alırsam kodum bu sefer çalışacak olmalı. Bakalım. Çalıştırıyorum ve sorunsuz bir şekilde çalıştı. Kodumu bir başkasına anlatırmış gibi açıkladım ve açıklamalarımı aslında kendime yapmış oldum. Bu şekilde de sorunu çözebilmiş oldum. Bir başka çözüm yoluysa insanlara özellikle forum sitelerinde sorular sormak. Bu soruları Stack Overflow, Stack Exchange, yine Stack Exchange tarafından geliştirilmiş Ask Ubuntu gibi sitelerde sorabilirsiniz ve buralarda sorularınıza yanıtlar bulabilirsiniz. Hatta eğer sorunun cevabı onaylanmışsa yanında yeşil tik olduğunu da görebilirsiniz. Sadece Stack Exchange, Ask Ubuntu, Stack Overflow gibi sitelerde de değil, konuyla ilgili yetkili forum siteleri varsa oralara sorabilirsiniz. Farklı insanların bir arada toplandığı grupları bulup oralarda sorabilirsiniz. Discord'da da özellikle forum özelliği geldiğinden beri buralarda sorularınızı sorabilirsiniz. Ancak insanlara sorarken bazı kurallara dikkat etmelisiniz. Nasıl soru sorulur gibi konulara da bir sonraki videoda değinmiş olacağız zaten. Bir başka çözüm yoluysa programların manuel yani kılavuz sayfalarına bakmaktır. Örneğin ben bir programın manuel sayfasına terminal üzerinden bakabilirim. Man diyelim ve ardından cd diyelim. Cd komutu hakkında bilgileri ben buradan edinmiş olabiliyorum. Çıkalım buradan. Man ls diyelim. ls hakkındaki bütün bilgileri ben burada görebiliyorum. Man diyelim ve Türkçe ve İngilizce şekilde de bu sayfaları bulabiliyorsunuz. Ben daha önceden sistemimi Türkçe kurmuştum. Bu şekilde Türkçe'de görüldüğünü görebiliyorsunuz. Ayrıca Man sayfalarını internet üzerinde de bulabilirsiniz. Mitchell Carricks'in hazırladığı bu sayfayı ben çok seviyorum. Özellikle bir literatür taraması yaparken çok kullandım. The Man Page projesine bakarak buradan her komutun man page'ini online bir şekilde bulabilirsiniz. Bakalım bu komutun man page'ini ben burada da görebiliyorum. Man page'ler özel bir dille yazılır ve her ekran boyutunda görüntülenebilmesi için doğru bir şekilde formatlanır. Mitchell Carricks bu formatı HTML'e çevrilecek bir script yazmış ve hepsini bu şekilde internete de yayınlamış. Kendisine de çok teşekkür ederiz bu şekilde bir kaynak hazırladığı için. Buradan komutlarınızın manuellerine yani kılavuzlarına bakarak sorunlarınızı çözmeye çalışabilirsiniz. İleri seviye sorun çözme yeteneklerinizi de geliştirmeniz gerekebilir. Birkaç gün önce Spotify'ı kuramadığım için bir debugging yaptım. Kendi kendime bir soru çözmeye başladım ve sorunumu çözdüm. Bunu nasıl çözdüğüme bir bakalım. Ben şu an Spotify kurmaya çalışacağım. Arch Linux'tayım ve pakette şu an bir sıkıntı var. Bakıyorum. Evet, Spotify'ı kur diyorum ve kurulmayacak. Bana burada ne dediğine bakıyorum. Hata diyor. Dosyayı indirirken bir hatayla karşılaşıldı. Bu adrese gitmeye çalışıyorum ve burada erişim hatası olduğunu görüyorum. Bir önceki domaine gidiyorum. Burada dosya adıyla ilgili bir değişiklik olabilir. Benim az önce gitmeye çalıştığım dosya ismi burada yok. Aratıyorum. Evet, burada bulunamadığını görüyorum. O zaman benim buradaki sorunum ne olabilir? Buradaki dosya isimleri değişmiş olabilir. Bu durumda ben en yüksek versiyonu kurmak istiyorum. En yüksek versiyon burada 1184 şeklinde. Ben bunu bir kopyalayayım. Şimdi Paru dosyalarını cache'e saklar. O zaman Paru klasörüne gidiyorum. Burada klonladığı yere gidiyorum ve Spotify var burada. Burada package build'ine bakıyorum. Bunlar biraz bilgi gerektiriyor. Farkındayım. Bu yüzden ileri seviye sorun çözme yöntemleri diyorum. Şimdi ben bunu açtım. Burada kaynaklarına bakıyorum ve burada package version'ı ve commit sayısına bakıyorum. Şimdi
O zaman şu şekilde bakalım. Burası versiyon numarasıymış. Burası da commit sayısı. Versiyon numarasına bakıyorum ve buradakiyle birebir aynı olduğunu görüyorum. Burada commit sayısına bakıyorum ve commit sayısına burada -2'nin olmadığını görüyorum. Ben bunu kaydedeceğim. O zaman buraya zaten -2 yani -2 şeklinde gelmiş olacak. Peki böyle olunca ne olacak? Dosyanın doğrulaması da yanlış bir şekilde olacak. Farklı bir dosya indiriyorum ben burada ve farklı bir dosyayla farklı bir dosyanın özetini karşılaştırınca her türlü hata verecek. O zaman bunu da geç diyorum. Şimdi ben bunu kendim kuracağım. Paketi kendim kurmak istiyorum. Make package -c yani gereklilikleri de kur. Ardından paketi sisteme yükle demiş olacağım. Ve şu an dosyayı indirmeye başladığını görüyorum. Dosya kurulamadı diyor. Neden? Çünkü biz burada ilk dosya değilmiş. Üçüncü dosyanın aslında check kısmını geç dememiz gerekiyordu. Bunu skip yapalım. Tekrar çalıştıralım. Dosyalar zaten inmişti. Şu an kurulum başladı. Şifremi de giriyorum. Kurulumu yap diyorum ve Spotify'ın kurulduğunu görüyorum. Gayet ustaca bir şekilde sorunu çözmüş oldum ve programım kurulmuş oldu. Bu şekilde kendinizi eğitebilir ve farklı şekillerde de sorunlarınızı çözmeyi öğrenebilirsiniz. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.